Bon suna, manera nos a bisa bo, nos ta pasa pa kaminda TKW. Awor aki nos ta na Partido Komun. Na Partido Komun kaminda nos ta ban kombersá ku Puki i tambe Luigi. Wak kon a bai ku e dia di awe, ki ta nan espektativanan pa awe. Feliz nochi bosnan. Komo ta mira dia di awe a desaroyá despues di dos dia pre-elekshon? Bon, felis nochi. Danki pa e oportunidat, Javier. I danki tambe televidente, oyente pa risibí nos den boso nan kas. Dos dia sumamente intensivo, sumamente aktivo riba trabou. Nos no a spara ni un esfuerso pa logra haña tur nos simpatisantenan, siguidornan i fanátikonan di Partido Komun pa hiba nan urna pa nan bai vota i depositá nan konfiansa riba Partido Komun. Pa loke ta trata esei nos tabata tin diferente medio di transporte tambe disponibel, manera abo mes por a wak tambe i públiko en general, busnan i konvoinan pa saka nos simpatisantenan ku no tin medio òf no tabata tin medio di transporte pa saka nan for di kas i bai vota pa Partido Komun. Lógicamente awor ke nos ta relahá poko pa loke ku ta trata e trabounan ku nos tin ku hasi e siman aki, sigur intensivamente for di djabièrnè, ayera tambe djasabra i awe djadumingu. Pues awor ke ta e momento di bèrdat, nos tambe ta sinta warda te ora e último voto wòrdu kontá pa realmente nos wak kiko ta e resultado di pre-elekshon 2021. Super spannend, mirando ku e aña aki tambe nos kibra un record pa loke ku ta trata pre-elekshon, si, pa loke ta trata kantidat di voto, hende ku a bai urna bai vota den historia di Kòrsou. Sigur tambe pa loke ta trata kantidat di partidonan ku a partisipá na pre-elekshon, segun mi dieseis, nunka ántes dieseis partido no a partisipá den un pre-elekshon. Kiko word aki no? Kuantu urna a. Dos urna so, esei ta urna di SDKK i urna di Tera Kora, un total di mil voto mas o menos. Awor kontá ku nos tin ku warda sigur 18.000 voto mas pa drenta pa nos por sa e resultado konkreto. Oke, kon abo ta mira dia desoleá i kon bo sintimentonan ta awor aki pendiente pa e resultado? Bon, nos di Probeer na prome lugar contento cu bo bini gran mi firma nos. Manera mi a bisa semper e dies ua de dies. Dus manera Luigi tambe a bisa nos a bini nos a haci nos esfuerzo, mesun contento, mesun feliz pasobra manera mi a bisa caba nos ta propone, Dios ta dispone. E cos no ta den nos man, e ta den man di pueblo, mester respeta semper locual cu pueblo ke y pueblo semper ta haña e gobierno cu ta merece. Asina fácil mi gosta. Si ta sigur. Abo traha hopi duru su medianan porque bo mira tur caminda. Si, pasobra ora bo ta bai pa un cos bo tin cu bai totalmente y completo. Men di, como se, pa bo bo mester semper bai duna bo mes e beneficio di duda pa mañana bo no lamenta. Nos a haci tur esfuerzo, pero un bia mas resultado di e pre-eleccion riba demanda di pueblo tambe. Nan mi puntra, nan puntra bo esaki, ta facil pa convence hende na Kòrsou ku nan pa bira parti di Hulanda òf pa bira UPG etcetera e ta fásil splika hende esaki anto pa hende komprendé e mensahe aki? Mirando ku e mensahe e tópiko ta hopi tékniko i ta siendo realidat pero nos a purba di digestioná kon ku bai bin pa e mensahe ei yega na e pueblo sigur e pueblo mas den nesesidat anto kon nos a purba di hasi esei purba di tochi netamente e aspektonan ku e pueblo ta konfrontá kuné tur dia. Anto esei ta kuminsá na su kondishon sosial pa loke ku ta trata su propio eksistensia, kuminsando por ehèmpel na un falta di trabou, kuminsando na un falta di entrada, laga nos bisa ku e por sobreviví, kuminsando tambe por ehèmpel na e yunan ei ku mester bai skol òf e infrastruktura tambe ku e pais aki awor aki den estado ke ta ta ser konfrontá kuné. Riba e tópikonan ei ku ta mishi ku e pueblo diariamente, nos a purba di trese e mensahe ku lo mihó ku ta kumbiniente pa bai pa un kambio di struktura, kaminda e struktura ei ta garantisá e pueblo mihó kondishonnan pa loke ku ta trata su eksistensia. Sigur e pueblo mas lubidá na Kòrsou ta ora ki ta e pueblo ku mas ta sufri tambe bou di e kondishonnan aktual ku e pais ta. Pues ta asina nos a purba pa laga e mensahe ei yega na e pueblo. E bienestar práktikamente di e kambio di struktura. No purba di tene na aspektonan tékniko, pasobra eseinan ta aspektonan ku ekspertonan ta atendé kuné, pero loke e pueblo mes por mira den diferensia di su kondishon personal es ku opta e ora ei komo pais òf komo siudadano pa integrá den Hulanda. Ki ora bo ta kere nos drumi awenochi? Dios ta kere? No, nos ta dor sigur. No, ki ora bo ta kere nos ta drumi awenochi? No, mi sa, mi sa. Nos a komprondé mitar i un kisas. Ami, en todo kaso, ya kaba mi di media ku a bèl mi kaba traha afsprak pa nan pasa serka mi na e momento ku e konteonan ta kla kaba. Laga nos spera ku awor aki e 18,000 votonan ku ta bai tin aki ta bai bin tòg. Basta lié pa mi ta kere, laga nos spera promé ku diesocho or kaba nos por tin un resultado konkreto di e votashon kon pueblo a vota pa diferente partidonan pa pre-elekshon. Ok. Hey, Jumana, masha danki mes ku bosan. Di nada. Masha masha danki pa a invita nos atrobe den bo programa y yega na e pueblo. Feliz anochi. Feliz anochi. Sanan tur, nos ta bay sigui riba caya. Chao, chao. Bye bye.